Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan, pada subuh hari ini sepatutnya dan sewajarnya kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba siare-arega pappenyamenna Puangnge puraki nawereng. Terutama dalam bulan Zulhijjah ini, maka ladde ega pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Kita sudah melalui mulai tanggal 1 sampai 10 Zulhijjah, alebbirenna uleng Zulhijjah. Kita juga sudah melalui hari tasyrik, dan saudara-saudara kita yang ada di Makkah sana, dia sudah berpredikat sebagai seorang haji atau seorang hajjah. Nah, hadirin yang kami muliakan, tentunya iyaro Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, tukung kagaga napparentang, pasti ada hikmahnya, pasti ada manfaatnya. Iyaro jolo melo yaggurui makkokkoae, makkada magi ji nasuroki ru Puang Allah Ta'ala makkaroba. Bagaimana hukumnya sebenarnya kurban, walaupun kita sudah berkurban? Iyaro tellae makkaroba, Bu, Pak, kan ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Ada yang mengatakan hukumnya wajib, ada yang mengatakan hukumnya sunnah muakkad. Tapi degaga makkada madosaki ko makkarobaki. Hikmah apa yang kita ingin ambil di sini, hadirin yang kami muliakan? Iya ko parentana Puang Allah Ta'ala, wajib togi, sunnah togi, seharusnya kita bersemangat untuk melaksanakannya. Mage, Bu, Pak, narekko engka gaga napparenta Puang Allah Ta'ala, pasti mega ladde decenna, pasti banyak sekali manfaatnya. Dan tolong diingat baik-baik, manfaat ibadah itu akan kembali kepada orang yang melakukannya sendiri. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man amila shalihan falinafsihi, wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bizallamin lil 'abid." Barang siapa yang beramal soleh, falinafsihi, untuk idi. Jadi, ero pura makkaroba, sukkuruki maraja, hadirin yang kami muliakan. Pura tapigau parentana Puangnge. Aja tamakkada cappu sidi pura pake makkaroba, de, insya Allah. Ya ko de nokko lino napitaiki Puang Allah Ta'ala pamalakna, insya Allah esso ri munri matu napitaiki pamalakna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Jadi makanya mega duina de nakkaroba, rogiki, hadirin yang kami muliakan. Meki magi duita. Na de gaga di ibu, Pak, namo pekko sogina te de toni pasilemma duina. Namo pekko egana sapina te de toni pasilemma ki sapitta, tapi makanya hadirin yang kami muliakan, puraki makkaroba he. Pada millau doakki mudah-mudahan natarima Puang Allah Ta'ala pakkasiwiatta. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Iya ko puraki mappigau deceng, idi mappunai decenna. Dan tolong diingat baik-baik, wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Allah itu tidak pernah menganiaya hambanya. Aga kita pigau ya totu nawalakangi Puangnge. Nala deceng, Bu, Pak, Puang Allah Ta'ala masaro maddampeng. Bengnge dena masaro maddampeng Puang Allah Ta'ala na idi na to masussa. Aga buttinna masaro maddampeng Puang, masaro makkamasi Puangnge. Buktina nasuroki makkaroba ri naddampeng dosata Puangnge. Bagaimana seandainya tidak ada namanya pengampunan dosa, aga melo tapi ko na de'ki gaga tama suruga tu. Na de'ki gaga mapaccing okkoe. Juga saya, to nangka maneng atas salatta. Makanya dengan adanya kurban itu, melo naddampeng dosata Puang Allah Ta'ala. Engka makkada kanukunna mancaji appalanni, bulu-bulunna dan lain sebagainya, mancaji appalang maneng. Saya katakan kepada kita semuanya, yasi pitu najjancingi Puang Allah Ta'ala. Pokokna ko tapigau'i parentana Puangnge, yakingi Allah akan memberikan yang terbaik di dunia dan terbaik juga di akhirat. Jadi aja nanta makkada wajib, aja makkada sunna tomi pale paja ini, rogi ko, aga sala ko de tapigau'i. Apa degaga ulama makkada nigi-nigi makkaroba madosa ko. Tama ko ranaka tapi makkada mi lolongekki appalang dan insya Allah kita akan masuk surga. Itu pelajaran yang pertama kita ambil dari kurban. Kemudian yang selanjutnya, pelajaran dari berkurban itu, pada toha tissengnge makkada, iya ko engka siddi tau makkaroba ri laleng bola, lolongeng manenni appalang sibolana. Iya ko engka tau mappedeceng, benena makkaroba umpamanya, insya Allah lolongeng manekki appalang siddi bola. Walaupun ada mungkin mengatakan, de nacocok makkunrai makkaroba atas nama anu, tapi lakkainna pa. Iya ko iya wedding manemmo. Benena toga mattama asal lakkainna toga, itu pendapat yang saya anut, saya pa magai. Bahaya satu ko makkunrai makkaroba nappa de nalolongeng appalang lakkainna. Na idi silada maggalung, idi maddompe, na elekko di mupake makkaroba, masih di degaga appalatta. Di toga, bukankah ini yang namanya, "Wa ma rabbuka bizallamin lil abid"? Nah, hadirin yang kami muliakan, apa hikmah yang kita ingin ambil, Bu, Pak? Siddi tau makkaroba laleng bola, lolongeng manengngi appalang. Saya ingin katakan kepada kita semuanya, keluarga itu satu berbuat baik, insya Allah makanja manekki. Tapi siddi mappigau anu masalah, kita semuanya tercoreng. Nah, itulah sekarang yang perlu kita ingat. Inilah yang perlu kita ingat. Ternyata ko mappedecengi, madeceng manengngi siddi bola keluargata. Tapi ko mappigauki dosa, semuanya kita bisa tercoreng. Saya ditanya orang, "Ustaz, wedding moga jero yakkaroba tau mateta ro? Ambo'ku mate, indo'ku mate, wedding moga je wakkarobarro?" Yang jelasnya kan ulama ada yang mengatakan bahwa dari golongan Syafi'iyah itu, ya ko de nengka nappaseng to mateta wettunna tu makkada karobangnga, aja natakkarobangngi. Bahkan ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan tidak boleh. Iyaro ko to laing. Tapi narekko ambo'ta mate, indo'ta mate, saya yakin dan percaya, hadirin yang kami muliakan, namo de tapatamai asenna ambo'ta, makkada wakkarobangngi ambo'ku, wakkarobangngi indo'ku, yakin dan percaya orang tuata akan mendapatkan pahala kurban. Kenapa, hadirin yang kami muliakan? Sering saya sampaikan, hadisna Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi." Sikanja-kanjana gaga nanre tassiddie tau, iyanaritu wassele resona. Anakta wassele resota. Idi pawekkai, idi passikolai, idi pangajiwi, idi tungkai, idi panrei, dan lain sebagainya. Makanya seorang anak kalau dia berbuat baik, maka itulah yang dinamakan pahala jariah. Inilah, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Nakenna dikkoe. Nah, karena itu pelajaran yang kita ingin ambil pada waktu subuh ini, pada loki mebu pakna tu maggangkulle, bagaimana caranya anak cucu kita, keluarga kita bisa menjadi "Qu anfusakum wa ahlikum nara", terjaga dari api neraka. Apa iya ko makanja itu anak appota, Bu, Pak, insya Allah manyameng idi tomatoae. Tapi upanna-upanna na masalah anak appota, wedding, Bu, Pak, menyerempet itu. Nasussaki, nasussaiki ko lino, nasussai toki matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, ita meni nyamanna ko makanja ana'e di. Mappigau i deceng anakta, idi lolongeng toki apala tomatoae. Jadi namo de naisuro. Apalagi ko isuro memenni. Jadi makanya makkokko tomatoa malebbiku maneng ke hadir, aja na idi ballo masigi, teddui anakta, teddui appota. Lo massumpajang, suroi anakta, suroi appota, monro mangkalinga paccarama, aja na idi bawang. Nah, mudah-mudahan menonton mui anak appota ro ko bolae to kan, kayak secara langsung ini, di. Saya harap ini. Jadi, nyameng paga tomatoa ko makanja tubuh pa anak appota he. Massempajang anakta lolongki appala tomatoae, mangajiwi anakta lolongki appala tomatoae, mappuasa sunna anakta lolong appala tomatoae, makkarobai anakta lolong appala tomatoae, menre umrah anakta, menre haji lolongki appalang ini tomatoae. Kenapa itu tadi? Inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi. Sikanja-kanjana gaga nanre tassiddi tomatoa wassele resota. Ana'e wassele resota, hadirin yang kami muliakan. Aja na anrena batta perhatikan anakta, aja na pakeanna batta perhatikan anakta, aja na kehidupan dunia na batta perhatikan, taperhatikangi. Engka moga wassele ahera matu talolongeng esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang kami muliakan, makaladda ega hikmana, Bu, Pak, tellae makkaroba. Di, iyattenni te mattobba, iyattenni te makkellu cappi dan lain sebagainya. Iyako meloki makkaroba di, mappamula tanggala 1 Zulhijjah, lettu pura legere aga senna bembeta, yarega sapitta, purapi matur nappaki mattoba kanuku. Apa kira-kira hikmahnya ini? Apa hikmahnya? Ternyata salah satu hikmahnya, kata para ulama kita, nattengngi mattoba kanuku, ada mengatakan haram, ada yang mengatakan makruh. Itu salah satu hikmahnya, sarekkuammengngi sukkui watakkaleta naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi sukkui watakkaleta, Bu, Pak, naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala, nasaba iya watakkaleta engka maneng dosana. Jadi makanya hadirin yang kami muliakan, pada loki mai he. Nelai jagaiwi lanro aleta he. Jagaiwi matatta, jagaiwi parengkalingatta, jagaiwi pakkitatta, jagaiwi timutta dan lain sebagainya. Kenapa? Karena ternyata hadirin yang kami muliakan, illau maneng matu pertanggungjawabanna esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Illau maneng matu pertanggungjawabanna matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya engka matu tau watakkalena newa mappangewang. Engka to, Bu, Pak, watakkalena nassabari natama suruga, engka to watakkalena, Bu, Pak, nassabari natama ranaka. Apa mappesabbi manengngi? Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nah, matu esso ri monri, Bu, Pak, mabbicarani limae, mancaji saksini ajewe, mabbicarani matae, mabbicarani cilie. Nabicara maneng aga pura tapigau. Makanya alhamdulillah, isuroki makkaroba, sarekkuammengngi naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala, sinnangngi attengngi mattoba, sinnangngi attengngi maccikuru. Sarekkuammengngi sukkui watakkaleta naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, banyak hikmah yang kita ingin ambil dari peristiwa berkurban ini. Termasuk hikmahnya, engka tau makkutana makkada, "Ustaz, iyaro nasakko tu makkaroba, wedding moga je ro yanre?" Weddissa, justru makanja ko tanre karobata. Makanja ko tanre daging karobata aja tabbere manengngi. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir." Anrei sesa, abbage toi sesa. Apa hikmahnya ini? Bettuanna, Bu, Pak, iyako tu mabessa, aja mato tu talliwa-liwa bessata, tabbere maneng gagatta, tallupai aleta. Engka to, to makkoro to. Ah, abbere manengngi. Nabbere maneng, alena na de nanre. Lele makkacinna. Jangan. Ah, kecuali masalah nazar, masalah tinja. Ya, memang dari golongan Syafi'i itu melarang kita untuk memakan. Bahkan engka mattettu namo keluargata nattettu nanre. Ko mattinjaki to. Tapi selama itu bukan nazar, justru bagus kita makan daging kurbanta. Aga bettuanna, Bu, Pak? Upauwaki makkeda tu pale tellai tinja, isussai bawammi aleta. Makanya aja na tamagalala da mattinja. Apa de tu tellai tinja, isussai mi sitongenna aleta. Ya ko engka gaga melo tapigau aja na tamattinja, tapigau'ni sesuai dengan tuntunan agama, tapigau'ni sesuai dengan keahlianta tagguruiwi, sarekkuammengngi makanjai. Nasaba de namo mattinjaki bupa ko cie Puang Allah Taala de dona jaji. Namo de tamattinja ko melo Puang Allah Taala jaji to. Jadi sussai bawang mi aleta. Ko menre matu wassele galukku, 20 karung mattinja ka makkaroba, pole menre na tonga 20 magani. Akkaroba ni napaja tanre. Aga namelo tapigau. Tena manre daging, idi de tu manre, jadi makanya jawabanna. Makanya engka tau makkada, salah satu tanra-tanrana tau sekke magala mattinja. Apa iya pa nami makkaroba ko mattinjai. Iya pa nami mabbere ko mattinjai. Itu tanra-tanrana tau sekke. Jadi makanya jangan kita terlalu banyak mattinja. Tapi gau bawang ni lolongi ri Puang Allah Taala sarekkuammengngi weddingngi napabole minasaki Puang Allah Taala ko engka gaga takkattai. Kemudian, hadirin yang kami muliakan, iyaro ternyata Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadeje tu gaga haddese'na matoro makkada siko ayalahe, siko analahe, siko aihe, tidak ada itu. Nah, makanya dalam riwayat itu, kata Profesor Bakri Ismail dalam bukunya Al-Fiqhul Wadih Minal Kitabi was Sunnah alal Mazahibil Arba'ah, makkeda iyaro Nabitta ko makkarobai, engka nengka megangngi nabberengngi daginna daripada nalae. Engka to nengka megangngi nalae daripada nabberengngi. Nah, jadi makkoro carana Nabitta makkaroba. Engka nengka megangngi nabberengngi, apa nite keperluanna tau yang parellu, megangngi nabbereng daripada nalae. Engka to nengka megangngi nalae daripada nabberengngi. Jadi makanya tidak ada ji. Jadi de nawedding yakkeda te masekke ko mega nala. Cedde mi nabbereng. Magi nasaba pura napigau Nabitta. Makanya engka to makkutana makkada, "Ustaz, iyaro nasa ko tu makkaroba, wedding moga le taro sesa na pake mappabbotting?" Mega to makkutana makkoro. Saya kira wedding sa. Aga salana ko napake mappa iya mi situ na, nasala kapang ko mutaro makkarobaki, nappa degaga yabbagiang, itajeng matu siminggu purana malleppo te nappa pake maneng mappabbotting, ka makalellengku makkuiro. Iyapa ko engkana pura yabbere sesa. Nappa le taro sesa untuk ipake mappabbotting, aga salana? Ko engka makkada sala, ya aga ya'na sibawa hadis sana Nabitta ro megangngi nabberengngi daripada nalae, megangngi nalae daripada nabberengngi. Nah, inilah yang perlu kita pahami. Dalam artian, Bu, Pak, pelajaran yang kita ingin ambil dalam peristiwa ini, ternyata kita harus pandai mengatur kehidupan kita. Harus ki macca matoroi pengeluaratta, harus macca ki matoroi pemasukatta. Jangan sampai megangngi lebae daripada yabberengngi, megangngi akkasolangetta daripada pappedecetta. Ini dalam kehidupan kita ini. Jadi, iyatona parellue tapigau. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian hadirin yang kami muliakan, iyatoro ko tu makkaroba, kan engka to makkada Syekh Shalih Al-Utsaimin itu mengatakan makanya nasa ko bagi tellui. Ko kittana Syarhul Mumti, ibagi tellui naseng, sepertiga nala to makkarobae, sepertiga nala nasenna hadiah, sepertiga passidekka. Artinya hadirin yang kami muliakan, makanja memang to narekko taratoro Ibu Pak kehidupatta bagi-bagi makkeda jurusanna ye, jurusanna ye, jurusanna, jurusanna ye, sarekkuammengngi makanjai. Dan yang paling Bu Pak makalelleng isedding, iyatu ko tu makkaroba, ingngerang maneng sumpulolota koro mi pangkajenni. Ingngerang maneng sumpulolota melo daging koro menrekengngi. Ingngerang maneng sumpulolota koro penra melo dagingngi. Nappa degaga talengngi bali bolata. Ini yang paling banyak. Ningngerang manenni appona, ningngerang ka sappisenna, ningngerang sappo kaduanna koro paripada dan lain sebagainya. Nappa degaga kasi nalengngi bali bolana. Ini bukan satu kesalahan, tapi ya, makalellengngi kapang. Karena salah satu tujuan utama itu berkorban tahadu tahabu. Tu siwere-wereng sarekkuammengngi jalinan cinta kasih di antara kita sesama masyarakat itu bisa terjalin. Nah, karena itu hadirin yang kami muliakan, Dunia ini memang harus kita penuh dengan pengorbanan. Iya ko meloki mite decenna lino, harus kita berkorban. Berkorban waktu, berkorban uang, berkorban tenaga, segala-galanya kita harus korbankan demi mencapai kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat, insya Allah Ta'ala. Jadi intinya, mudah-mudahan, Bu, Pak, natarima karobata Puang Allah Ta'ala iye taungnge he. Ipura makkaroba, insya Allah, tennapodo nasellaiyangngi Puang Allah Ta'ala dalle'ta pura tapake makkaroba, dan insya Allah, mudah-mudahan barakka'na karobata naweddikki napatama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, insya Allah Ta'ala. Ini. Kemudian, mappammula tanggala 1 lettu tanggala 10 itu, Bu, Pak, aga senna lettu tanggala 9, apa lettu mi tanggala 9 mappuasa tau di. De naweddikki mappuasa hari Lebaran dengan hari tasyrik. Apa yang kita ingin pelajari, Bu, Pak? Bahwa ternyata ibadah puasa itu makanja ladde ko mappuasaki. Mappuasaki. Kan saya sering sampaikan dulu, ko de tulle mappuasae asera essona mappammula tanggala 1 lettu tanggala 9, essona tona Sining siba essona Kamisi to mappuasa. Iya pale ko de sini rulle mappuasang essona Sining siba essona Kamisi e, siesso tona. Pada hari Arafah saja to. Pamakkeda Nabitta nigi-nigi tau mappuasangi hari Arafah, yaddampengi dosana mappura laloe, yaddampengi tu dosana mangoloe. Jadi ero di pura mappuasa, mudah-mudahan naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Nah, cuma engka si mancaji persoalan. Apa ternyata iyolo te malleppa okko Makkah, naidi e. Jadi essona Sining e di aga senna he, tu malleppa berarti hari Arafata, essona Aha e. Sementara Arab Saudi malleppa essona Aha e, berarti esso hari Arafahnya hari Sabtu. Jadi pekkuni ko makkuiro. Iya ko iya, Bu, Pak, barajan tu mappangewang. Marilah kita saling menghargai. Saya yakin dan percaya, Bu, Pak, pemerintah kita ini, pemerintah Indonesia itu menetapkan bahwa ini tanggal, apa namanya, tanggal 10 Zulhijjah, itu hari Senin, insya Allah dia tidak berani menetapkan seperti itu kalau dia tidak berani bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini persoalan masalah ibadah. Nah, tidak usah kita saling mengejek, aga iko na pura te wukufu aja na. Puang Allah Ta'ala pamisseng idi. Ya pale ko meloki makanja appuasa no. Appuasa no essona Sabtu, appuasa no essona Aha, mulolongeng manenni. Nah, seperti itu aja nanda tu mappangewang. Ilo domani bawa mudah-mudahan natarima Puang Allah Ta'ala. Nah, tidak usah kita berdebat. Apa engka to tu magala mappangewang, apa de to nengka nappuasa. Mappakere-kere maneng, banna gala makkutana, apa de to nappuasa. Nah, jangan seperti itu. Kemudian, hadirin yang kami muliakan, setelah kita berpuasa, tentunya kita hari Lebaran. Iyaro, Bu, Pak, mancaji masalah makkokkoe. Salah satu pale hikmahnya, iyatu, iyako tulo malleppe, isunnakangngi lengngi lalengnge yola lao, lettu lalengnge yola lisu ko tulo malleppe tu. Kenapa, hadirin yang kami muliakan, makkoro? Lengngi lalengnge yola lao, lettu lalengnge yola lisu. Mungkin salah satu hikmahnya, sarekkuammengngi mega bola yonroi leppa massiara. Nih, makkokkoe de apa je natu sisiara-siarai. Niga na kira-kira lo massiara ko bali bolana, de gaga. Siladda makkunrai mabbeppa kasi bulu manuka bawa beppa de gaga pasiarai. De gaga nakkoro, Bu. Sudah tidak ada lagi. Orang sudah tidak, orang sekarang sudah nafsi-nafsi, seharusnya iya makanjae tulo sisiara-siarai. Ya wita nana ko lo massiara tanna sibeppa melo nanre lomi millau dui. Melo amplop. Engka si nakana tama kombo, kale de to naseng me tama ustaz kakamage, duita bawa na talenga talli massebbu siddi tau, nangke 50 sibawa. Weh, kereng anak lo massiara, tapi de na tama bola, de na melo minung teng, de na melo kopi, dui mi nillau nappa madde. Nah, ini jadi persoalan dalam kehidupan kita umat Islam sekarang ini. Seharusnya narekko pura malleppa tau itu sisiara-siarai. Engka to wita makkoro ko malleppai tauwe, Majjama siterri-terri aje, sipake-pake, de nakenna siminggu sibombe si. Ai, aga masa pasi, engka wita makkoro. Siterri-terri sipake-pake, adampang-adampang, de nakenna siminggu, ala sibombe si, de sakanaga toli pasibombe ko. Na itu Bu Pak sibombe bahaya ladde itu. Iya ko engka tau Bu Pak sisala ri laleng kampong, dua moto sisala ri laleng kampong, ai, mabelai pammasena Puang Allah Taala. De naturungi, de naturung pammasena Puang Allah Taala ri siddi kampong, narekko engka tau sisala-sala. Nampe kuno ko sisala maneng siddi wanua tauwe. Sibombe-bombe tauwe. Mabela pammasena Puang Allah Taala. Nah, hadirin yang kami muliakan, kemudian yang perlu kita perhatikan itu, ternyata iyaro Bu Pak mappammula tanggala 1 Zulhijjah itu disunatkan kita takbir sampai selesai hari tasyrik. Karena ada yang dinamakan ternyata takbir mutlak, ada namanya takbir muqayyad. Yang dinamakan takbir mutlak itu, yang dinamakan takbir mutlak, hadirin, iya tu dipahangnge to, itu tu dipahangnge, pada tanggal 9 Zulhijjah na tu mattakabbere to subuh sampai habis hari tasyrik, ternyata ada yang dinamakan takbir mutlak. Mappammula tanggala 1 tu mattakabbere pale, di mana pun kita bertakbir. Mattengngangngi mappalenompi wedding, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd." Boleh. Nah, itu takbir mutlak itu. Okko ki pasa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd." Nah, itu takbir mutlak. Yang dinamakan takbir, apa namanya, takbir muqayyad, itu iyaro denre ro yang terikat dengan waktu. Kega tellae, mappammula tanggala 9 hari, apa namanya, hari wukuf itu di Arafah, subuh, mattakabbere'ki setiap pura massempajang lima waktu sampai habis hari tasyrik. Nah, saya cuma ingin mengingatkan sini to malebbiku maneng ke hadir. Kalimat takbir itu, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd." Aja Bu Pak tabaca bawangngi toh. Seharusnya kita sebenarnya ketika kita mengucapkan satu kalimat, seharusnya dapat mempunyai bekas dalam hati kita. Aga dia, aga bettuanna Allahu Akbar? Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Aga bettuanna walillahil hamd? Aga bettuanna Bu Pak Allahu Akbar? Puang Allah Ta'ala masero maraja, aganna Puang Allah Ta'ala masero maraja. Aganna Puang Allah Ta'ala masero maraja. Iya tu Bu Pak maggalungnge, iya ko duppaki wassele, ka weddingngi nabantu perekonomiatta to. Weddingngi nabantu perekonomiatta, sarekkoammengngi manyameng nyawata, pa mega duita. Nah, tapi ternyata marajapi pattulunna Puang Allah Ta'ala daripada aggalungengnge. Makanya apapun yang kita kerjakan, aja tallupai Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala masero maraja. Puang Allah Ta'ala tulungi, Puang Allah Ta'ala bantuki. Ini yang perlu kita ingat. Walillahil hamd. Napuleng Puang Allah Ta'ala sininna pappuji, wajar memang Puang Allah Ta'ala ko ipujiwi. Wajar kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala kita puji. Kenapa Allah wajar kalau kita puji dan seharusnya memang kita puji Allah? Kenapa? Nasaba, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Segala nikmat yang kita rasakan sekarang ini, degaga laing sangadinna pole Puang Allah Ta'ala. Makanya wajar ko Puang Allah Ta'ala kita puji. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aja tu kita baca bang alhamdulillah. Aga katana. Manessa tu pakkitatta Puang Allah Ta'ala, minallah, pole ri Puang Allah Ta'ala. Magala mopi jokka, fa minallah, pole ri Puang Allah Ta'ala. Manessa parengkalingatta, fa minallah, pole maneng Puang Allah Ta'ala. Engka tanyameng-nyamengi, maloa galutta, mega waramparatta, makanja otota, lo tuju anakta, dan lain sebagainya. Fa minallah, pole maneng Puang Allah Ta'ala. Makanya jangan kita lupa, hadirin yang kami muliakan, segala-galanya yang kita nikmati sekarang ini pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya aja takkada subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tapi rasapi itu apa makna dan manfaat yang kita ucapkan. Aja nappala bawang mi talalu lema kalau, oh, pakalagi subhanallah, sipa appalanna, sipa appalanna, sipa appalanna. Yang perlu kita ingat itu, Pelajaran apa, hikmah apa yang kita ingin ambil daripada apa yang kita baca. Nah, hadirin yang kami muliakan, jadi yang jelasnya, megani pakkasiwiang ri lalenna uleng Zulhijjah sudah kita lakukan. Nah, apalagi yang perlu kita perbaiki sekarang ini? Persoalan masalah haji. Nah, haji tahun ini saya lihat, walaupun sudah banyak kebaikan, tapi masih banyak kekurangannya, kan. Terutama kita lihat itu banyak jamaah haji yang ditangkap dan dipulangkan. Saya tidak tahu, pernah saya baca di berita itu bahwa ada jamaah dari Sidrap katanya ditangkap. Ada lagi yang saya lihat tadi malam, dia sempat diwukuf katanya sehingga dia berhaji. Saya cuma ingin katakan kepada kita semuanya, Bu, Pak, persoalan masalah haji dan umrah ini, yaitu, Bu, Pak, haji parentana Puang Allah Ta'ala. Yaitu umrah parentana Puang Allah Ta'ala. Tapi tolong diingat baik-baik. Aja kasi tamelo menre Makkah je ko de tamampu. Kan makkuiro. Na de nasuroki Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, de natu madosa ko menreki Makkah, ko de tamenre Makkah, ko de gaga duita. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Hanya orang yang mampu yang diperintahkan berangkat ke tanah suci. Iyaro ko kita-kita pikir yang dinamakan mampu, engka dina napake mangistor, engka kappala nola, madisippi, iyaro sara'na talai mampu, tapi makkokkoe engka sitambahanna, engka pa visa haji tapake. Iko visa siara mi tapake, visa umrah tamonro koro, magani masussaki. Ini kan banyak orang yang terlunta-lunta sekarang di sana. Apalagi sekarang ini di Mekah ini, weh, weh, panasnya luar biasa. Kalau nggak salah sampai 50 derajat, banyak jamaah yang meninggal dunia di sana. Baik dari negara Mesir dan lain sebagainya, banyak yang meninggal dunia. Kenapa, Bu, Pak? Makkuro, saya lihat itu pengalaman saya dulu ya. Hampir orang Indonesia itu sama dengan orang-orang Indonesia. Loi umrah, monro toni haji. Na de apa napoji pemerintahna Arab Saudi makkoro. Magi de napoji, Bu, Pak, nasaba tahala-halangi to menre Makkah secara resmi. Aja tamakkada, "Ah, jatopa ga pemerintahna Arab Saudi tu memang melo makkasiwiang na magi lo mutikkengiki." Iko maja. Karena tidak memenuhi syarat. Kenapa, Bu, Pak? Itu Padang Arafah kan namo pekkoloanna tapi ada batasannya. Jadi ko mega ladda tau, na de nalai tau, aga nami tapigau. Sehingga ini kan tindakan sekarang itu kita lihat, sudah over kapasitas. Nasaba wedding jaji engka tenna jamaah haji, atau jamaah umrah mi, tama topa laleng sigaro koro, de nalai te tendae. Jadi jangan salahkan pemerintah Arab Saudi, tapi kita salahkan diri kita sendiri. Kenapa Anda berangkat haji kalau Anda tidak mampu? Ah, iyana, Bu, Pak, melo upau akidi, pada loki maihe. Parentana Puang Allah Ta'ala tu ammekkangnge. Parentana Puang Allah Ta'ala tu umrae. Toh. Walillahi 'alan nasi hijj, tapi tolong diingat kemampuanta. Kalau kita tidak mampu, na dena tu madosa ko tu menre Makkah. Na berdosa ki ji, beda dengan sholat to. Ya telah sempajang de pada-pada haji. Tau dena mampu, tau mampu, sempajang manekko. Tau malasa, tau madising, massumpajang manekko. Iya, badde massempajang, ko mate ko, ero, iko mate ki, sempajang topiki. Nah, ini pentingnya sekarang. Jadi makanya toma-toma lebih kumanang ke hadir yang melihat saya sekarang ini, saya menghimbau kepada kita semuanya. Iya ko meloki lo Mekah, mattamaki ko travel haji yang betul-betul resmi. Saya ini bukan pengurus haji, degaga urusakku siba travel ya. Saya ndak punya travel. Saya cuma ingin menghimbau kepada kita semuanya. Masuklah di travel haji yang resmi, yang tidak ada tipu-tipunya. Netona idi sikampotta makkokkoe meloi masimpu je na makanja, itipu ni. Engka pale yaseng haji plus 100 juta. Na 200 mana 50 kapang juta na waja te haji plus, de tu wissengi idi makkomiro. Itu. Jadi makanya ko engka toga haji plus karena yawana 100 e, itikka mana ko itu. Lono ini, no makkanna la bawa duita. Itikka manakki. Makkada magi na masuli ladda iwaja ko haji plus itu, itu mana Bupa, ternyata haji plus itu ternyata ya. Saya dengar dari salah satu teman, iyatu Bupa pale sewana hotele'na haji plus itu 15 juta siwenni sewa hotele'na. Nappaki sikamara. 15 juta anu kesenna sewana kamarana siwenni. Kalau ndak salah itu haji umum to. 12 juta nawaja, sewa hotele'na na 40 essona. Jadi de memang napada-pada fasilitasnya. Jadi aja takkada magi na masoli ladde seperti itu. Nah, jadi intinya, Bu, Pak, aja talo Mekka kalau kita tidak mampu. De tamadosa. Nah, sekarang pelajaran apa kira-kira yang kita ingin ambil dalam peristiwa ibadah haji ini? Kemarin atau 2 hari yang lalu, ada jamaah haji dari Kabupaten Pinrang meninggal dunia di Mekah, ke rumah sakit na Mekah mate. Nah, Bu, Pak, narekko engka keluargata mate ko Mekah, sabaraki. Haruski sabara. Kenapa? Nasaba ternyata ko engka tau mate ko Mekah, insya Allah husnul khatimah itu. Makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man mata fi ahadil haramaini istaujaba syafaati wa kana yaumul qiyamati minal aminin." Rawahu Tabrani. Nah, narekko engka tau mate ko sala siddinna tana mapaccinna Puang Allah Ta'ala, okko togi Mekka mate, tana harang, Mekka yarega Madinah di. Ko engka tau mate ko Mekka, yarekko ko Madinah, menreki Mekka na mateki okkoro, okko tokki ga Mekka mate, ko tokki ga Madinah, maka istaujaba syafaati, maka Rasulullah nanti akan memberikan syafaatnya. Nabantuki matu Nabitta, natulungi matu Nabitta, sarekkoammengngi mattamaki suruga pammasena Puang Allah Ta'ala kokkoki monro Mekka. Aga sana mate. Wa kana yaumul qiyamati minal aminin. Nah, matu esso ri monri, kita termasuk orang-orang yang aman. Nah, karena itu engka biasa napau anre gurutta, makkada nigi-nigi menre Makka na deni loi mate ko Makka, ko rassukku hajinna. Kira-kira engka ga to menre Makka melo melo mate koro? De memang nakapa na melo, apalagi ko purani melli cicci dondo makkunrai. Purani melli ulaweng padaero aga sanna pele bicaero. De memang na melo mate. Ini hadirin yang kami muliakan di. Jadi makanya sekali lagi, harus memang Ibu Pak siapki mate ko tullo Makkah. Karena memang salah satu tujuan utamanya haji ternyata itu, saya pernah membaca dalam satu kitab itu bahwa salah satu tujuan utamanya berangkat ke tanah suci itu napagguru memangngi Puang Allah Ta'ala salaiwi kampotta. Napagguru memangngi Puang Allah Ta'ala berpisah dengan keluargata. Napagguru memangngi Puang Allah Ta'ala salai waramparatta. Kenapa? Karena dunia ini yang kita tempati, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Isalai maneng ye he. Lino bupa yonroi ko tanna idi salai tauwe, idi salai. Apa artinya? Yo ko tanna idi yolo mate, keluargata mate. Dan itulah pembelajaran. Ko tu lo Makka tu ipagguru memekki mate sitongenna. Apalagi ko tu mate memang tona koro. Ipagguruki mate. Itu sinnangi bupa pakai ihram memang putih to. Tidak berjahit. Itu simbol kematian. Maka oh, pale ko tu lo Makka. Ke pute meni bawa makkotoro matu ko mateki. Itu sinnang yatteng ate mattoba kanuku, yatte ate mattoba aga senna, makellu ko puraki mappake ihram. Makanya ada ulama yang mengatakan, iya ko mate tauwe, makruh hukumnya dipotong kukunya. Makruh hukumnya dipotong rambutnya, makruh hukumnya dipotong kumisnya dan lain sebagainya. Aja na. Engka to makkutana, "Ustaz, ko engka to makkisi buku, ko matei, wajib ga yalai sibukunna?" Makkeda Syekh Shalih Al Utsaimin, iya ko engka tau mate, iya mi nayalai ko lanro alena he, iya ko engka angkana ro gagaero. Pada-padanna macciccingi, ciccing ulaweng alaiwi ciccinna. Pada wedding nala ahli warisna. Makkacamatai, alai kacamatana. Ko makkisibukang engka maneng angkana ero di. Angka-angkana agasanna ulawengnge, anting-anting ulaweng alaiwi. Apa angka-angkana? Iya ko isibuku engka angkana. Iya pokok engka melo pake. Alai ni anakna. Jadi de to nawaji alai itu. Iya ko iya pasilemma bawang daripada mappatassela-selang. Pasilemma bawang ni. Sibukunna iya mi ko engka pake ya lengi. Hadirin yang kami muliakan. Itu dia. Jadi, Tomatoa malebbiku maneng ke hadir. Nasaba ele-ele ni iwi-iwi tae. Tambe pi cedde Bu Padi. Iyaro ko menreki Makka Bu Pa, boko kaminang makanja, ibawa tu mitauki ri Puang Allah Ta'ala. Itu ayat, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab." Itu orang-orang Yaman dulu pada zaman Nabi berangkat ke tanah suci, tidak ada bekal dia bawa. Mappesona mi ri Puang Allah Ta'ala. Turung iya ya, "Wa tazawwadu," abbokokko, boko kaminang makanja mitau ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa, Bu, Pak? Bekal yang terbaik kita bawa ke tanah suci adalah masalah ketakwaan. Nasaba uppanna-uppanna de tamitau ri Puang Allah Ta'ala ko menreki Mekka. Saya khawatir de, Bu, Pak, natarima hajjitta Puang Allah Ta'ala. Tapahamoro, Bu, Pak, okko Mekka tu. Yako mappigauki deceng, malliccung-liccung appalanna. Tabayangkan itu massempajang okko yaga senna. Okko Masjidil Haram, ko nasala 100.000 pahalanya di. Padahal okko 100.000, kasisa mi masa, okko Mekka pare ko, yako 100.000 massempajang ko masigi ta An-Nur Rappang e. Yako ko kiaga senna Madinah, mega tu appalanna. Massempajang ki ko aga senna he, Masjid Quba, ko nasala itu sama halnya kita melaksanakan umrah, eganna appalanna. Mega memang pappedecenna, Bu, Pak, ko mappigauki deceng koro, tapi tapahamoro. Iya ko mappigauki de dosa ko Mekka, maraja to dosana. "Wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim." Itu orang-orang yang berbuat kesalahan itu nuzikhu min azabin alim. Kami akan juga menyiksa dengan siksaan yang sangat pedih. Makanya makkokko, Bu, Pak e, iyaro ko meloki menre Mekka, iyaro tapikkiri aja, ro tapikkiri, kan perlu matu pikkiriki. Makkada genna moga je dila dipake mangistore. Kami ga to kasi pura mangistore rapi jadwal menre, de nagenna duina. De sina jaji menre, perlu matu iyaro. Tapi iya perlu ladde ipikkiriki ko meloki menre Mekka, haji mabrur moki ga. Yako tu lisu. Itu tapikkiriki haji mabrur moki ga je natarima moga hajitta Puang Allah Ta'ala ko menreki Mekka. Ini yang perlu kita ingat. Nah, makanya ko meloki haji mabrur, boko kaminang makanja tabawa, mitauki ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena ternyata banyak larangan dalam melaksanakan ibadah haji. Bukan hanya memotong kuku yang dilarang, bukan hanya memotong kumis yang dilarang, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj." Natteani Puang Allah Ta'ala te maccapila, berbau porno aksi, kemudian natteani te berbuat fasik. Yang dinamakan fasik itu melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian wala jidala, dan juga dilarang orang berdebat. Iya tellu, Bu, Pak, agaga he. Iya ko de tapigau iye he. Makanya ada yang saya catat ini, Bu, Pak, ya. Ada yang saya catat ini. Itanaiwi gurutta, makkadaga je tellai haji mabrur. Aga naseng, "Al-hajjul mabruru huwallazi la yukhalituhu syai'un minal ma'sami." Iyaro, Bu, Pak, yang dinamakan haji mabrur adalah orang yang berhaji yang tidak mencampur adukan itu hajinya dengan melakukan dosa. Terutama telluewe dosa kita hindari. De naweddikki maccapila, de naweddikki munirota, de naweddikki berbuat fasik. Aja tapi kok natteng aga, natteng Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang selanjutnya itu aja natu mappangewang. Iya ko tapigau iye he, terancam hajita, Bu, Pak, tidak haji mabrur. Nah, dan terkhusus kita ini, Bu, Pak, terkhusus kita ini, iyaro itu, Bu, Pak, engka ga tanra-tanrana ko haji mabrur ri tauwe. Pada poleki Makkah he. Tomatoa malebbiku maneng hadir poleki Makkah. Aga tanra-tanrana haji mabrur te ko pole Makkah? Tanra-tanrana, Bu, Pak, ayyarji'al abdu khairan mimma kana wala yu'awidal ma'asiyah. Tanra-tanrana, Bu, Pak, haji mabrur e, idi e, iya ko engka tau pede makanja'ni ko pole Makkah, bettuanna sebelumna pole Makkah tau kanja, tapi sisenna pole Makkah tau kanja ladde'i, itu tanrana haji mabrur. Tapi ko engka tau pole Makkah, siselle mi to nakalasiang, siselle mi to nabangnguang, mabalu sabu-sabu ni, massobis ni. Judi online ni, ai tania haji mabrur itu. Tania haji mabrur. Apa magi napigau mopi nu masalah e? Makanya itu aja, Bu, Pak. Jangan ki heran ya. Kenapa orang dipanggil haji kalau dia dari tanah suci? Pura kiga mangkalinga paccarama makkada ko napoi Nabitta, makkada haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nengka tangkalinga makkoro, makkada haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi makkada bami, makkada Nabitta, kenapa kita dipanggil haji kalau kita dari tanah suci? Makkada gurutta Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, engka dua passabara sinnangngi yolliki haji ko poleki Makkah. Iyana parellu taranna-ranna e. Nomoro siddi, sinnangngi yolliki haji ko poleki Makkah, siddi tanra pura sukkuni pappenyamenna Puang Allah Ta'ala tatarima. Kega da, kan engka sarana ko melo to Makkah, engka paduita, madisippi, magalaki, engka topa pisa hajita to. Itu berarti pura sukkuni pappenyamenna Puang masalah keuangan, natarima Puang, masalah tatarima. Jadi ko engka to yolli haji ko pole Makkah, itu satu syiar bahwa orang ini pura sukku pappenyamenna Puang Allah Ta'ala natarima. Kemudian yang kedua, sinnangngi yolliki haji ko poleki Makkah, itu satu syiar bahwa orang ini sukkuni rokonna sellengnge pura napigauki, pura najama, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Makanya tu, Bu, Pak, ko tu pole na Makkah, de na cocok de tu massumpajang. De na cocok de tu massumpajang. Engka to matoa okkoro. Engka to matoa, ya alena sendiri podangnga. Kan pappabutte manu lakkainna. Pappabutte manu lakkainna. Napodangngi benena makkada, "Ma, mata seddi ko ibalu galung ro tu menre Makkah." Makkada benena, "Jamuanni ro Makkah mupikkiriki jolo, ibu tu pappabutte manu jo mupajai." Apa iko pole ko Makkah pappabutte manu mopa, dega gunana tu menre ko Makkah. Jadi, Bu, Pak, artinya seorang haji itu boleh saja keliru sebagai manusia biasa di, engka sangka tu tassala haji ki to. Tapi alhamdulillah ada yang dinamakan taubat. Nah, oleh karena itu hadirin yang kami muliakan, sebagai kesimpulan dalam ceramah ini, Pak Edeni, kesimpulannya, mari kita, Bu, Pak, mengambil hikmah dari perintah melaksanakan ibadah kurban, melaksanakan puasa, melaksanakan ibadah haji. Nah, itu kesimpulan yang kedua, bahwa ternyata perintahna Puang Allah Ta'ala itu, Bu, Pak, sangat erat kaitannya dengan niat. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Itu kesimpulannya. Kesimpulan yang ketiga, saya ingin sampaikan kepada kita semuanya, terutama idi makkunrai ro, alhamdulillah, bettuanna ko poleki Mekka, maka maneng ega wita ulawenna. Tapi hati-hati moki mabbulaweng di. Najambre gaki tauwe. Ai wita kolloi je bottingnge haji, ais. Iyaro maka maneng wita gaya. Iyaro ko massongko haji engka je durang-duranna ko yolo e. Aja ni tamagaya ladde ko tu matoanna di. Haji menrang kasi durang-duranna ko, wah. Makkunrai apa je? Akkasi lepa gariting ko yolo he. Nappa gangka siku lawanna. Tuli je, nappa menre maneng ma TikTok. Artinya, Bu, Pak, kita tidak boleh husnuzon, iparingerrangi midi. Sukkuruki mega ulawatta, sukkuruki poleki Makkah, tapi tolong jangan lakukan hal-hal yang dilarang oleh agama kita. Tahargai hajitta he. Tahargai hajitta, pa itu telah haji mabrur, pede makanjai ko lisu daripada sebelumnya pole Makkah. Nah, inilah sekira apa yang sempat saya sampaikan sebagai penutup. Panaloki meto pada milolong ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan pada napitaiki decenna lino, decenna akhirat, insya Allah Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.